Miya ni jora wo je last, taoh wo le ya, taoh wo khe Jathum le somnga jora plot chung. Khe bono tui ye Jathum somnga number chung ri nai, plot number sbo last, sbo two, sbo three mai pah khe ye, ching sorkar no so khe nai, chini brouh le Jathum somnga bo se. Khe nang thing record ri ou, rationing pho kroi, split pho kroi, je approval khemo jora wo, bo se, chini bo, bo ri phai, bo ching thani bo plot. Hing khe sir, question ta keha khe, Kaiskau para le tini krung ye se split family le mai ya, newcomer bai rationing card le lob mai pai ha taoh wo. Hing khe Kaiskau para wo nouh thang tang ni hing ye ong ye tongnai rao le Naising para, Asa para rao le tini yo khau ha pha ya kho brao le. Ong ye tongnaima wo brekhe bo split family bongo pha ha duklangma wo tinang thanng ye, ha ya ongphi tong khe plot number maha chouh mai ye, nouh tangnaima zaga le mai ha, arphuh rang ha ya nouh tangmai ya ong tong sing khe, nrao le abo ni ba panda pajama sasti so ye chak nai mai ya chung tongnang khe. Acha, bo ni kau wo taoh ang sa nai, tini yo bo plot ni number bai bo result tei SDM bai saligra nai. Chini lugo no tuinang nai, tuinang second ni kau. Asuh chouh se. Number ang sa ya le koi taoh wo. Split ni pho se la le koi. Je location no sa tong ha le koi. Location no ri ya khe tma khe phi. Aini sahka ang personal ya chouh nai ya, bo le sorkar ni daito se. Sorkar je approve khemo brao mari. Khe miya pho already clear khe sa tong ha le bung ba, split family no le second phase hing tongphi ou, khe nrao bu split family no pho tinang phi nai se hingphi tong ong tong sing khe. Bo split family ba panda le ko tini krung ye, zai khe ya kho brouh kaya ni checking khe mai ya kho, are khe mai mo se nokha borsa lang aikhaoh thanng ha tini krung ye zai khe ya. Ong ye tong bo ye judi se brao accept ha hing khe ba, abo no written assurance bai pho maha ya ma le ri di. Judi se written assurance ri mai ya sing khe ration card issue khe di. Ration card issue khe mai ya sing khe ration no jora pho issue khe di. Abo mungtham bo tma mi tini krung ye ri mai ya khe brao le, problem ktorma ong phi tong khe, nrao houhgra zagra ong ye tongnai rao, signatory ong tongnai rao, lugo 35,000 ni prai nai nang yapha wo se taoh wo. Ong ye tongnaima wo, nrao le gus de ma chá ha, ong ya khe skri skri de khe te ha. Samai ya, ongphi tongphi pho se nrao le lugo 35 ni prai no dukho sasti kanda mai ya ye tongmo no, tini chak som rju ye nao tang tongnai rao ong tongmo dei. Abo no muhkhang paisa ye sorkar borkar no tini krung ye split family accept ya khong tongnaima no le. Tma mi tini krung ye nrao le muhkhang paisa ye sorkar no kauthai bo sa rao yang phi tong. Acha, ek number ang sa nai. Do. Keha no direct, keha no kari, le ong ya ba. Khe kom se kom, for example, chini para bung bo ha. Khe chini mma mpha ni bsa rao. Abo criteria tongmo dei. Criteria khemo dei, abo dei khe se jodi ba eligible ha sing khe, bung le khamakha chini split ni, chini mai ma ma ni, chini right tongmo dei bung mai. Mai nai. Mai ma right tong ou. Boro chung khum tong bo sa bo mai ya ni mano, thai no mai ya se sing khe chung ksa ye thanng bo le, khe mai nai. Boro chung khum ha khe tong bo se chini bthai mai mar mano mai ya tong se, chung o baha dukla mang nouh ha re thanng nai, ang bung bo pha wo nouh nai re thanng nai, ang gosramo nouh tham tong nai thanng pha bo, mai mar ma mai ya ni ma, bekhe mai nai nai. Abo, chung kau baha ong ya. Abo no sbo le zai khe phi nai. Bo khe aini suggestion. Aini suggestion khe bo split family ni bo panda wo confirmation khe nai sing khe, hing khe signature rao pho no brao ni ching yo chomo dei khe administrative system brao chomo dei khe thasouh ya mai. Ong bo ye bo split family ni bo panda wo signature kla pa sa ni ching yo daito wang khe keha nai la nai. Abo dei khe daito rilai ya sing khe bo no de, bo bung de pocha pho nai, abo no, obo bung saphi yo chomo dei, ong ya obo saphi chomo dei ya sing khe aboro wo problem. Bo ye ang kuno personally request khe ou signature club, club ba brao ni, club ba brao ni sing yo keha nai split family ni bo panda wo special khe daito la sing khe, bo split family ni bo panda wo problem solve nai ya sa khe. Kain suggestion. Abo ma no sung pai no bo se, split family rao se taoh wo approval ong ya kho, bo rao se taoh wo le, aro se pending tong kho. Abo pending tong phima no se, abo no khuiphi ye bo chung khe bai se ma taoh ong lai tong ha. Je bung le, abo pending tongnaiha klaha, abo chora khe tongnaiha klaha le tong ruh ra nai se. Mma-mpha re thanng khe, abo mma-mpha ni loge bung to ma thanng ya nai. Bung le buktei ration ni bai thanng phi tongnai. Abo ma tong na le. Abo ma no so nai, ang so nai. Ang so nai, mane taoh ni taoh samo point no na. Do, aboro kromo de tong nai. Abo le ekdom internal accept nang nang kha. Reject pho no tong kho, abo reject tong kho, ma pho reject no le ang le kau sa ya kho le. Reject no le abo rung ting kong ye se sa wo. Bo no le abo ni base se bata de collect de khe. No bo khna tong de ang sung. Boro ni je final ni khe, final ni khe. Tao chung betha khe doubt ong tongmo khe sir bo sei. Ma sanai ha. Kainskau para wo newcomer bai ration ni card le maimo nokha tal. Brao mai tongmo le, 50,000 maimo le nokha tal noi tal tham tui kaha. Tini krung ye se split family haya khong tongnaima no. Bo chini mma-mpha bura burchu no bsa mtui bai khe dalao sing ye split family bai tma bai khe dalao tuinang ye. Aboro plot number skouh ri ye. Nouhthai bu lo baohpai ri ye. Tini nouh tangmai yang tong khe abo brao sahka le sa dukho no si ya. Samung yak tham yak broi bera ye thanai se. Hing khe brao no accept mi hing khe ba verbal bai tma accept mi tong, tma ya ma le chini no khe rikhouh sti. Abo rikhouh ya ksung ha le tini yo, Haduklamo bai Bongopha le chini realm khrouh ong tong se, judi se realm khrouh se judi kajra ha hing khe te daba, uklau ni daba le phi ya nai le klái ma se. Nrao se skang thanai tong bai nrao chisa ham na, sing khe joto se nrao ni uklau tongnai rao pho ham nai. Ong ye tong baoh ye. Brekhe bodei khe ye mma-mpha, bsa mtui no accept bai ya mani miya pho okay hing salai boilai paiphimo no. Tini bodei khe split family no accept amo chirno maha pho nuhphi ya kho bai. Brekhe thanng ni hing ye bodei khe plot number rao khe boilai phi ye ongphi thanngmo le. Bo le betha khaphang wo dukho khe ma tong ou. Ong bai ye ma chá pho joto, thangha chálai ye nunglai pho joto thangha nunglai ye dukho sasti mai saphaimo pal ong tong baoh ye. Thanai se judi klái khe split family rao okay. Ongpai pho le keha pho mthaoh ya. Okay ong ya ya mani bodei khe onglai thanngmo le sir. Sa le dukho nangphi mlei chung pho. Ta ang sanai le tong la kaham khe ang sanai. Aini kau khe. Ajang chem tong lai kho to. Ang yachaoh nai bai. Bongopha ni in charge ong le yachaoh nai. To. Kau bo chini, asa sa song si, mo bo sing man achai. Khe ang yachaoh mai mon jora yachaoh nai, ang je tang ma jora hing yagmo no ang tang nai, je tang hing yagmo no tang nai, tangmai yang khe bo tangmai yagmo no bera. Bo le aini personal kau. Are bo committee tong ou, je prem sa puja khe nai, mahabala ma abo le yak kau. Khe taoh wo chini final list. Mizoram ni pho sasi ya, Tripura ni pho sasi ya, India ni pho sa ya, soronarthi jong, song wo chini 35,000 ni, 70,000 ni, 80,000 ni mo le. Boro wo, Naisingpara wo, joto tongma rationing family bsa ha, akhe street card Mizoram ni bsa ha, taoh khe taoh wo, Tripura ni bsa hingmo final list le rigra ha. Abo ni yakgu wo khe chung ma salai khe ha, final list le nao chung no ri ha, arpho busing ya ma tong khou. Mizoram ni split ongphi ye mai ma mai ma ongphi tong nao ma ongphi phi. Hing ye chung ma salaimo wo, abro abdei khe de tongphi, tong mi khe chini list riphai di. Acha, abo le nao list riphai di hing phi ha, akhe abo maithaima nai mchang phi tongmo, phasa ha ya, phasa ni ya, nouhkhong ani khouhchi douh ka tongnai, khouhchai ka tongnai, khouhchi ka tongnai rao. Brao no nao tma khui phi te. Are hing khe, acha, abdei khe de tongphi. Tong mi hing khe, kintu brao samo khe lai thanngmo wo, sang ni election ni wo, agreement sign pai October wo, je aphuh wo dabil khe ri nrao chouh no se, abdei mai sing pai ya ongmo tong mi hing khe, nrao. Hing khe miya khe bo o khe taoh wo karton bai khe, choung khe tong pho, sudur bo Naisingpara ni ya, Hajasola ni ya, pah manang wo, taoh wo khe abo no, tini de ong ha, khnai ha, sui ni je abo rao nai. Khe, kaihing ni kau yaphang, abo je splitted, already je chorai khai pai tong nang le. Cheng ya phuh wo, Bongopha ni kau wo. Nrao le bsa tongphi sung phuh wo, chini no list ri phuh wo, aini ono ri ye, ang khe no ba khe ha. Rationing family bo su, taoh khe taoh wo bo su, akhe matang split family. Bo 89. 89 family. Bo khe splitted already Mizoram ching ya, Tripura ching ya, pah manang wo splitted nung tong nao no, judi nao ri ya haske, chini bo khe ang sentence. Do, abo khe chung le thanngmai nai ya, kintu tre tre ni brouh no obo, haduklau tong ri ni rao rao tong nani abo kau ya, Bongopha ni in charge ongmo dei khe, bo brouh rao, bo nouh jathung khui ye, khe chini no khe total nai nai ha, joma se split bai split ya bai jathung ha. Aini pal bo tong. Khe bo jathuk songma no minimize boro no adjust khe mai ya de. Ang khe abo khe brao khe chung ha, gari wo se DC pho tong ou, akhe Parimol pho tong ou. Acha, okay. Nang no ching second hour wo ching ring khe nai. Taoh wo abo khe. Abo pai se lugo no chung sakhi ra nai. Ma mi khe, abo waiting himo khe, plot ri ha rang ri nai de. Chámo ri nai de, gari tinang nai de. Abo chung pho sa ri nai. Ta abo ni answer mungha sa mai ya kho. Kintu, bung wo pha ni, brao chini plot himo le, taoh jora wo le 300 se. 350 khe nai le chung se, abo khe 350 khemo khe chini lugo rao. Ako bo ni sal phai nai, obo ni mtui phai nai, phai nai wo, abo ni ching proposal phai ha, miya ching wo list bai khe. Khe taoh wo result phai ya kho, second hour wo khe, brao ching no ri phai nai, ong ya khe line wo tong ya. Hing khe, tre mungha kau, Asapara ni, sorry, Kaiskau ni khakchang ni chung si ou, khna ou, brao no ri ya. Acha ri ya, yang bo wo, chini ro ri ya da no, chung abo pho sa nai. Khe chini lugo mma-mpha no, taoh le ang ma sing khe ni khe, nrao ni bsa rao no nrao tinang nai, rang ri ya khe nrao khna ou. Bo pho lugo ni boimo ma khe nai. Abo le ang as a leader mo di no khama khe no thanng ya, no thanng nai ga di hing ang hing mi khe, aisa ka no hura rao khe tong se. Abo di no khe no, abo ma chung khe tai khe asong, eno ba rang mai tong de, ri mai tong de, tham na. Abo, ai khe le mo, pho khe kroi, sa ma pho kroi, even one money, sorkar bai ni mo tang khe ba khe, to, ba khe ong de ba su na no, lakh koti ar khe khe ba khe sa di, ong mon ba o. Khna yo pho khe bung o pha ni ya, hadu klong ni ya, ro bo in charge, abo no tang thung nai yo. Kintu ba, ang samchungmo le, bo split tag ni kha wo, taoh wo tai keha sao, aini reject khe, reject khe, reject khe. Abo ni brao nai snam ja nai ni tong khe, khatui ma tong pho. Brao no bo chung house visit ma khe, miya khe bo 88 family. Abo no kau ya phangma sa ni 88 family no, thui thai khai mi, sorkari. Hai le, no bre khe 88 family khe bi, taoh ri di abo mai nung khe, mang kha tong, chrong, chrong, ri. Taoh le approve khe ha. Abo dei khe je abo, sanda jakwa, songkwa, pakwa ni bade wo. Judi abo dei khe chrao chrong tong, ralai na. Mai ma mchang khe ma to, mai ma mchang ya mani khe, khasang ni ong ye. Ka tre alada khe sign tong ye. Abo le sorkar ni norms wo ma khe nai. Abo le sorkar bai brao mching, brao ri. Abo ma chini objection tong khe ni. Taoh wo objection le chung khe ya, sorkar khe se. Tai khainai bo sorkar se, kintu abo no lakh kua ni bo panda sa nai le chini daito chung le. Hing khe taoh wo last kau, boro wo chini plotting khe mi ye taoh wo se, si tong kho, plotting khe kho abo kau phung ya kho, mma-mpha bai chung sunglai gra nai, mma-mpha no are ya kho, ching hing re kho, ta loge loge hang re kho, chung ma si nai. Are bo miya pho ang sanang ou, ang sanangmo khe, chini le Sombar Mongolbar thanai tongba phai, taoh le malai nai gana. Hing khe malai mai ching nai ha, tang pho no ao ya, ao phi ya pho no ching khum na. Kintu bo ang samchungmo khe, bo plotting de khemo phi, kha phi, kha phi ya bo le mungma blai phi, emne pho ching pho jathung song ha, achaimo bsa, takhu bsa, tini abo dei khe saoh ni bsa mtui tong phi ba, brao ni pho ching chung khruh nang ou, ching mai khe brao pho mai ni brao thang khe ching pho thang khe di. Ya ang, aini signatory ongmo ni power bai khe khe mi abo ya, joto ni khe hamkhaimo nai ye, abo je list rimo ni le, keha no pho, bikrai no pho, bisi no pho, khe nang ya mani, tha ni man khe, thang ye, tha no man khe, thang ye, khe nai ye, chung ma. Akhe tre next kau, ajang nouh ching no ri yamo khe, nouh khongha ni nouh khe chida. Mane nouh khongha ni mo khe unit keha ni ching no thua no na ha. Nouh khe chida khe room ha. Khe taoh wo room khe chi brao pai ha, brouh jat kha. Khe abo brouh jat kha le rationing de skang thanng nai ha, rationing ya de thanng nai ha, chung abo le lugo bai salai phi na nai. Sbo skang thanng nai thanng ya, list de nai phi o, mama nung thanng no bo mo ang thanng se, ekho gari che ekho ba. Tangpai ni thana, abo le lugo bai chung salai gra nai. Kintu ba, nini nouhthai le bsa number ong phi, bagra bo si tong tong himo ni kau no so, rang khe bo, bro ha ri ya. Kanchanpur ni SDM kho bo ri ya, thanngnai aro Ambassa wo, chini Johor Nagar wo thanngnai sa, bo se chini phimo bro. Bo sa ha bo card number, block A, block B, block C, bo sa. Khe brao nai ne, bo beneficiary chao, chaya, bo le khe chao. Ta abo ni problem bo, bo ni beneficiary chaya rao bo. Bo khe taoh wo collection khe amung thanngnai ya, ang thanngnai. Ang thanngnai, apa thanngnai, hing sa tong na no bo se, nouh khol kha phi ou, bo no bo fight khe la khe so. Khe nouh khol kha ya man te bo tongmai ou. Khe mami randi tong ou, randa tong ou, bamri tong ou, basuk tong ou, khe bsa nang tong ou, tui nang tong ou, khe ba tong ou rao ya tui ye. Bo no kui, kui tui ye, SDM wo taoh sari sa wo, dar ni khe souhphai ni se ang. Tui na ma le second thoughts kho, bo ni problem no ang no je in charge ongmo dei, jathum songma rangma ri ni thouh. Jathum songma ni bade le ang sagra mai ya kho, mami je list yagmo ni bade. Abo khe jathum songma khe split nang ta. Khe abo split bo sa si ye, ration bo si ye, aro thani se khe pai. Hing khe next, abo reject khe tong, abo reject khe tong, approach hing khe, bro ni abo accept khe khe ba chung sponding phai, abo khori phai. Abo khe, 50 family pho se taoh accept ong ya tong na khe. Ang ba sa le, taoh sapai khe le, 50 family. Abo no sung no si ha. Abo le si ye sung sa le. 50 family taoh to accept ong ya tho, nung se abo decide khe mon kau. Chung khe, taoh salai ma kau. Tre chung salai ni mane, chung ye bo se thanglai mo phun ha. Salai ma kau so. Chung salai ni de salai ya de. Chung no bro phone khe, chung phone khe chini bo thangnai, abo no sanai. Khe chung thanngmai ya khe thanngmai ya no nugo no sanai. Jepho sir, tini yo thanng ye nrao salaimo se ongsi nang khe, abo SDM office wo split family ni pho, bo kau khe brao pho accept ha hingmo jora wo written bai khe jepho maikhuh bi ye ro wo tar ye thru phai ya khe sir, chung le kha soi bai si ya. Tini krung ye phil ye tere Kaisram ni uaingsa rao no chung joto nuhpai tong ou. Chung bai problem onglaimo ni tate de ong ha. Ro ni blung brouh bai problem onglaimo ni tate de ong ha, brao khaihma thanngnai rao 4 lakh mai nai hing ye. Tini krung ye brao compensate pho mai ya, tini krung ye brao nouh tangmo ni pho mai ya ong ye brao, tini krung ye ro Kaisram bo, tini yo mkloi kaiphaimai ya ong ye tong ou. Bodei bodei khe ye sorkari borkari le chung no phil ye thanngmo ni tate wo. Chung le du hing chá ye doi. SDM office wo thanng ye nung se split family ba panda pho okay se hing ye nini yak wo nchi yo SDM letter de ong ba, DM letter de ong ha. Mungha ya mungha le verbal accept ong ya mani written assurance bai khe rikhouhmaimo se judi ong ya sing khe chini mma-mpha no le chung le keha dak dang chi pho na tin ba panda wo baihkhlai ye nouh tangma ba panda le chung le hoihgra mai ya no ong nai hing ye tini yo chung Bru Displaced Split Family Demand Committee rao le bodei khe se choung ye phai ou sir. Ongba ye chung asa khe ou, nung keha leader kaham ongmo dei, chini joto ni ba panda se thanngnai de, thoinai de le nini yakpha wo se tong ou, ongba ye, jepho chung nung no asa ou, chung no le mthangnai se, thoinai le ongnai ya. Hing ye asamo dei sir nung no asa ktor bai khe asa ruh jam se ong ha. Acha, okay, thank you. Abo to ang welcome khe ou, kintu ang tai sa ha kau phai ri nang si. Thaiha ma je reject khe man ang responsible lamai ya, kuk mang brao check ra nai khe tong ba. Ebo accept khe man responsible ba le, ang sanai bo na khe ya khe chung. Arno.